apa kabar? Saatnya Anda menyimak berita Sumatera Selatan. Bersama saya, Tabita Putri. Sejumlah berita menarik akan kami sajikan untuk Anda. Berikut 3 berita utama hari ini. Pelaku pencurian mobil jadi bulan-bulanan warga di Kabupaten Musi, Banyuasin. Seorang sopir disiram air keras oleh teman perempuannya, diduga karena faktor asmara. Kepala Staf Angkatan Darat menargetkan ada 3.000 rumah dinas layak huni untuk prajurit TNI. Kita awali informasi hari ini, seorang pria Parubaya ditemukan tak bernyawa di dalam pos jaga perumahan Bukit Permata Indah, Palembang. Dugaan sementara kematian korban diakibatkan karena sakit. Selain itu, tidak ditemukannya kekerasan di tubuh korban. Sejumlah petugas PMI tampak membawa kantong jenazah dan dimasukkan ke dalam ambulan. Sebelumnya, warga perumahan Bukit Permata Indah, Palembang menemukan pria Parubaya dalam keadaan tak bernyawa di dalam pos jaga. Pria itu merupakan petugas keamanan komplek bernama Joni yang berusia 62 tahun. Ia sering menjaga keamanan di perumahan tersebut. Mengetahui adanya kejadian itu, akhirnya warga menghubungi pihak kepolisian Polsek Sukarami. Aparat Polsek Sukarami dan tim identifikasi Polrestabes Palembang langsung meninjau ke lokasi kejadian untuk melakukan pemeriksaan. Setelah dilakukan pemeriksaan, dugaan sementara kematian korban diakibatkan karena sakit, karena tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan di tubuh korban. Kami datang ke lokasi untuk mengecek kebenaran daripada laporan tersebut. Kemungkinan ini sakit karena tidak ditemukan kekerasan ataupun benda luka-luka di jenazah. Karena mengingat untuk almarhum ini juga sudah berumur sekitar 62 tahun umurnya. Untuk memastikan penyebab kematian, polisi membawa jenazah ke Rumah Sakit Bayangkara Palembang sembari menunggu pihak keluarga untuk membawa korban ke rumah duka. Muhammad Ardi melaporkan dari Palembang. Dari perkembangan kasus bocah sekolah dasar yang mengalami mata merah dan lebam usai pulang sekolah di kota Palembang, polisi menemukan fakta baru bahwa sang bocah saat ini tengah menderita penyakit batuk rejan atau pertusis. Penyakit ini telah dideritanya sejak 1 bulan terakhir. Misteri penyebab luka lebam dan memerahnya mata seorang siswi di salah satu sekolah dasar di kota Palembang perlahan mulai menemukan titik terang. Berdasarkan hasil penyidikan polisi, bocah perempuan berusia 7 tahun itu tengah menderita penyakit batuk rejan atau pertusis. Penyakit itu telah diderita sang bocah sejak 1 bulan terakhir. Dari hasil pemeriksaan sementara, F awalnya hanya menderita titik merah di salah satu bagian bola matanya. Namun setelah beberapa hari kemudian titik merah itu menyebar ke seluruh bola matanya hingga membuat matanya membengkak seperti lebam. Meski demikian polisi masih menunggu hasil visum Rumah Sakit Bayangkara M. Hasan Palembang untuk memastikan ada tidaknya kekerasan yang dialami korban. Pasalnya korban mengaku pada orang tuanya mendapatkan kekerasan dari guru. Pada putrinya tersebut yang notabene mengaku putrinya itu dilakukan tindakan kekerasan oleh gurunya, oknum gurunya, sementara oknum ya, walaupun belum ada kebenaran nama si oknum, yang notabene guru yang memiliki ciri-ciri memiliki cincin. Ya, memiliki cincin, apakah menamparnya dengan cincin tangannya atau tidak kita tidak tahu, namun anak tersebut memberikan informasi guru PPKN. Meski polisi telah memeriksa 4 orang saksi termasuk pihak yang disebut sang bocah pernah menamparnya, namun polisi belum menentukan siapa tersangka dalam kasus tersebut. Dedi Ruansyah melaporkan dari Kota Palembang.
Seorang pria di Palembang mengalami luka bakar usai disiram air keras oleh teman perempuannya. Penyiraman tersebut terjadi saat korban sedang bekerja mengendarai truk. Diduga penyiraman karena faktor asmara. Seorang pria tampak berteriak kesakitan setelah tubuhnya disiram air keras. Peristiwa ini terjadi di kawasan Gandus, Kota Palembang pada Rabu pagi. Korban yang diketahui bernama Fikri itu berprofesi sebagai sopir pengangkut pasir. Saat berada di dalam truk, korban kemudian dicegat di jalan oleh pelaku yang tak lain merupakan teman perempuannya dan menyiramkan air keras ke tubuh korban. Akibat kejadian itu, korban mengalami luka bakar serius di bagian wajah, dada, hingga perut. Warga di sekitar lokasi kejadian membawa korban ke klinik kesehatan, sementara pelaku kabur. Dugaan sementara penyiraman air keras itu dilatar belakangi faktor asmara antara keduanya. Aku masih dalam mobil. Nah, pas kami datang posisi, lakukan siram itu. Jadi kami kurang tahu jelas yang mana kan. Lakukan siram kan di dalam mobil itu siram. Jadi memang itu kan keluar. Pas keluar diolahlah dia langsung disiram ke kan katanya langsung berusuk kepala aku. Luka bakar. Luka bakarnya bagian perut ya. Oh perut, rainya juga? Rainya sedikit, cuma tak kenalnya. Jadi disiramnya lagi di dalam mobil memang itu? Di dalam mobil posisi. Korban kini masih menjalani perawatan di rumah sakit. Kasus ini sudah dilaporkan ke pihak Polsek Gandus. Muhammad Ardi melaporkan dari Palembang. Pelaku pencurian mobil jadi bulan-bulanan warga di Kabupaten Musi Banyuasin usai melukai 3 orang dengan menggunakan senjata tajam. 1 diantaranya yang merupakan pemilik mobil tewas. Seorang pria tampak berdiri mondar-mandir di atas atap sebuah rumah. Ia tampak panik dan bersembunyi di atap rumah warga sebelum akhirnya terjun ke kolam untuk menghindari kejaran massa. Sudah tangan. Yang lainnya keluar. Keluar Keluar, Pak. Seorang pelaku pencurian mobil yang diketahui bernama Kevin Nando dikepung ratusan warga di Kecamatan Sungai Lilin, Kabupaten Musi Banyuasin. Aksi pengejaran ini bermula saat pelaku mencuri sebuah mobil minibus milik Ansori, warga Kecamatan Tungkal Jaya, Kabupaten Musi Banyuasin. Korban berusaha mengejar pelaku bersama sang istri, namun justru menjadi sasaran amuk pelaku. Saat dihentikan, pelaku membacok Ansori, pemilik mobil, hingga tewas di tempat. Tak sampai di situ, pelaku juga menyerang 2 rekan korban masing-masing yaitu Ricky Ruslian dan Andi Nayoan di lokasi yang berbeda. Keduanya mengalami luka bacok parah dan saat ini dirawat secara intensif di rumah sakit. Warga yang marah sempat berusaha menghakimi pelaku, namun aparat kepolisian dari Polsek Sungai Lilin dan Tungkal Jaya akhirnya mengamankan pelaku meski sempat mendapatkan perlawanan. Si pelaku ikut turun dari mobil yang dikendarai ras tersebut dan melakukan pembacokan yang mengakibatkan korban meninggal dunia di tempat. Dari hasil tes urin, pelaku dinyatakan positif mengkonsumsi narkoba jenis sabu-sabu. Diduga tindakan brutalnya dipicu pengaruh obat terlarang. Kini pelaku harus mempertanggungjawabkan perbuatannya dengan ancaman hukuman lebih dari 15 tahun penjara. Muhammad Ardi melaporkan dari Musi Banyuasin. Cuaca ekstrim 511,